was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping us a little too far apart. Why fight it? I was seeking. ถ้าเกิดใครมาที่กระบี่นะคะเมลอนมีที่พักหนึ่งที่ค่ะแนะนำนะคะที่นี่จะเป็นที่พักที่ติดกับหาดส่วนตัวนะคะชื่อว่าเดอะพาร์เลอร์ค่ะตั้งอยู่บนหาดคลองม่วงนะคะที่รีสอร์ทที่นี่นะคะสามารถเดินไปอ่าวนางได้ใช้เวลาเพียงแค่15นาทีนะคะ There's no gravity that sucked me in your orbit. There's no magnet that was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping us a little too far apart. Well, why fight it? I was secretly delighted. I gave chase and then I let you win. You felt lovely when you loved me like a fool, but now I can't let go of your skin. You know that I never knew that you are crazy glue, my darling, and I'm stuck to you, but I'm cozy and I don't. ห้องพักที่เมลอนพักคืนนี้นะคะก็คือเป็นห้องแบบซีวิวนะคะคือสามารถเปิดห้องออกมาแล้วคือเห็นทะเลแบบที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้เลยนะคะ There's no gravity that sucked me in your orbit. There's no magnet that was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping us a little too far apart. Well, why fight it? I was secretly delighted. I gave chase and then I let you win. You felt lovely when you loved me like a fool, but now I can't let go of your skin. You know that I never knew that you are crazy glue, my darling, and I'm stuck to you, but I'm cozy and I don't wanna wiggle loose. You're honey like a finger in the beehive. The bees are buzzing in a tizzy fit, and they're stinging, but I'm singing like a fool, 'cause you're as sweet as a banana split. You're sticky like a hippie in the summer. You're like syrup in the slushy tray. And one touch of you and I will never leave, 'cause I believe I can't get away. You know that I never knew that you are crazy glue, darling, and I'm stuck to you, but I'm cozy and I don't wanna wiggle loose. I don't wanna wiggle loose. Hold on to me, and hand we'll follow. Hold on to me as if you had a choice. Never knew that you are crazy glue, my darling, and I'm stuck to you, but I'm cozy and I don't wanna wiggle loose. I don't wanna wiggle loose. Sheltered from the sunlight in the shade beneath the tree. We hide behind the shadows like an orphaned refugee. The apple tree of knowledge shed its fruit along the way. The injury is fading, but the hunger is here to stay until the day when there's no memory of what we used to be.
ยบและก็สงบมากเพราะว่าที่นี่เป็นหาดส่วนตัวนะคะก็คือจะมีแค่สายลมแสงแดดและก็เราค่ะ Sheltered from the sunlight in the shade beneath the tree. We hide behind the shadows like an orphaned refugee. The apple tree of knowledge shed its fruit along the way. The injury is fading, but the hunger is here to stay until the day when there's no memory of what we used to be. Golden sunrise, burn your eyes, filled your dark skies and made you blind. The heads all turn to darkness when the sun engulfs the sky. The brightness overwhelming to the unadjusted eye. We're taught to follow blindly like there's nothing here to see. A slave to some philosophy will somehow make you free, and you will be so gladly handcuffed and lightened from above. Golden sunrise, burn your eyes, fill your dark skies, made you blind. With ignorance a virtue, the question is a sin. Is there no รบกวน remedy? ฝากที่พักด้วยนะคะ จังหวัดกระบี่ค่ะอยู่แถวหาดของม่วงนะคะ ชื่อเดอะพาร์เลอร์กระบี่ค่ะ โรงแรมเรานี้ค่ะนะคะ มีด้านมีสปาค่ะ มีรถแท็กซี่ มีเรือนำเที่ยวค่ะ มีครบวงจรค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0800411426 ค่ะ คุณนุ้ยค่ะ สำหรับเดอะพาร์เลอร์รีสอร์ทนะคะที่หาดคลองม่วนจังหวัดกระบี่นะคะเป็นรีสอร์ทที่เงียบสงบแล้วก็ไม่มีความวุ่นวายเลยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะนั่งชิลๆนะคะเปิดห้องมาแล้วเจอทะเลเลยเนี่ยแนะนำมาพักที่นี่ได้นะคะก็ถ้ายังไงติดตามพวกเราได้ที่ช่อง Bright TV นะคะทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมงค่ะแล้วถ้าอยากชมคลิปแบบ Exclusive สุดๆนะคะติดตามพวกเราไปได้ที่เพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ Sheltered